Paraki lagi. Jibril. Jibril, tugasnya maapa? Tahu. Kada tahu. Bah iya am. Jibril kada tahu leh. Maatar, maatar, membawa, napa? Wahyu. Membawa wahyu ke mana? Membawa wahyu ke mana? Ke Nabi. Nyaringi, coba ulangi. Jibril tugasnya. Jibril tugasnya membawa wahyu ke Nabi. Bujur dah, soteng dah. Lagi, nomor dua. Mikail. Mikail, napa tugasnya? Nah, tugas Mikail tuh kaya ini nah. Nah, Mikail tuh kaya ininya. Nah, napa ta? Bagi duit. Membagi-bagi. Minum. Bagi-bagi minum, ya Allah. Dah, bantu, bantu, bantu. Membagi-bagi Rizki. Rizki. Dah, dua, tiga. Malaikat siapa? Tiga. Munkar. Munkar. Ayo ha. Munkar kawannya siapa? Nakir. Nakir. Tugasnya apa? Menyatat. Menyatat. Lain. Bila ada orang mati, rajinnya maapa? Manakuni. Manakuni di dalam Kubur. Kubur. Berapa dah? Empat dah lah. Jibril, Mikail, Munkar, Nakir. Empat dah. Soteng enggak? Lima barang. Ayub. Ayub. Allah. Ya Allah. Ayub tuh nabi, beruntung ai. Dede malaikat ngarannya Ayub. Apa yang ingat kira-kira? Soteng enggak? Rokib. Rakib. Nah, tugasnya apa? Rakib, tugasnya apa? Mencatat amal baik. Mencatat amal baik. Lima gini, siapa berdiri kawa saikong? Ya, bismillah. Ya, bismillah, ayo maju. Lakasi. Jangan supan, maju. Bismillah. Ya. Satu. Tadi yang sudah Jibril, Mikail, Munkar, Nakir, Rakib. Sisanya napa? Israfil. Israfil, tugasnya apa? Meniup sangkakala. Sangkakala, bujur. Napa lagi? Napa? Yang tukang cabuti orang mati? Malik. Ha? Malik. Malik. Izrail. Izrail, bujur. Ai, apa lagi? Nih, kawannya Rakib tadi belum? Malik. Kawannya Rakib. Atid. Atid, tugasnya apa? Mencatat amal buruk. Amal buruk dicatatnya. Sisanya lagi dua. Ridwan lawan Malik. Ridwan, mapainya? Penjaga surga. Jaga surga. Sotengnya? Penjaga neraka. Siapa? Malik. Malik. Coba pang ulangi ke 10-nya, ngarannya aja. Israfil. Jibril hulu. Jibril. Jibril, Malik, Jibril. Jibril, Mikail. Mikail. Israfil. Israfil. Izrail. Izrail. Munkar. Munkar. Nakir. Nakir. Rakib. Rakib. Atid. Atid. Ridwan. Malik hulu. Malik. Terserah, terserah mu. Ridwan. Ridwan. Malik. Malik. Dah, makasih ya. Dah. Nah. Nah. Ya kaya itu, maju. Kada apa-apa salah, ulun katuju asal wani maju. Nah, itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الحمد لله القائل: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد السر المصون وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم يبعثون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا، ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para alim ulama, para tuan-tuan guru, para asatidzah, yang terhormat segenap tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha masyarakat, yang sangat ulun banggakan, pian-pian sabarataan, hadirin wal hadirat, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini maupun yang mengikuti live streaming pada saat ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah. Hajat-hajat kita cepat dikabulkan oleh Allah. Allah menggolongkan kita sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Yang disebutkan oleh Habib Ali dalam rawi maulid beliau, وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين، وموضع ولادته وقبره بالحرمين. Waktu kelahiran Nabi dari 12 bulan dipilih Rabiul Awal. Dari hari yang tujuh dipilih hari Senin. Nabi dipilihkan lokasi tempat kelahirannya ada di Mekah dan tempat di mana beliau dimakamkan ada di Madinah. Dua tanah tersebut namanya tanah suci, dalam bahasa Arab haramain, artinya dua tanah haram. Semua pilihan Allah itu menjadi yang terbaik untuk kekasihnya. Allah memilih hari Senin, berarti hari Senin itu yang terbaik untuk Nabi Muhammad. Allah memilih Rabiul Awal, berarti itu yang terbaik untuk Nabi Muhammad. Sehingga apa saja yang berkaitan dengan Nabi Muhammad, semuanya menjadi hebat dan mulia. Dulu dalam 7 hari itu, nang mulia tu cuma hari Jumat. Yang paling mulia dari sabarataan hari itu hanya hari Jumat. Allah maulahkan hari itu kan tujuh. Barataan nang tujuh ni bagus. Tapi yang paling bagus dari samuaan dulu itu hari Jumat. Sampai sekarang ya tetap hari Jumat. Cuman maksud ulun, Senin itu belum apa-apa. Belum dipandang Senin itu. Karena tidak ada peristiwa yang hebat. Tapi tatkala Senin berkaitan dengan lahirnya Nabi Muhammad, maka Senin kemudian menjadi hari yang terhebat karena inya berkait dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Ta'ala tu memilih untuk Nabi Muhammad kebanyakan peristiwa besar yang terjadi kepada beliau rata-rata hari Senin. Nabi lahir hari Senin. Nabi dapat wahyu malam 17 Ramadan, malam Senin. Beliau kemudian Isra Mi'raj malam Senin. Nabi bapindah ke Madinah hari Senin. Nabi wafat hari Senin. Sehingga sabarataan nang berkaitan dengan Nabi Muhammad, kejadian-kejadian penting rata-rata hari Senin. Ujar guru kita menyebutkan, fadilat hari Senin pada diri Nabi Muhammad itu menyamai fadilat hari Jumat pada diri Nabi Adam. Nah, sehingga apabila hari Jumat ada orang mati dapat keringanan azab di dalam kubur atau tidak difitnah di dalam kubur, maka orang nang mati hari Senin pun akan ada diberikan Tuhan kelebihan. Apakah kelebihannya? Tasarah Tuhan. Kita jangan maurus ninto. Kada urusan kita. Nah, itu hari Senin. Nabi Muhammad dicatat lahirnya beliau qubailal fajri yaumal itsnain ats-tsaniya asyara min Rabi'il awwali amal fil. Sedikit sebelum masuknya waktu salat subuh, jaka bahasa kita di sini. Sedikit sebelum waktu subuh masuk, lahir Nabi kita. Harinya hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Disambat tahun gajah karena tahun di mana Nabi lahir waktu itu, peristiwa yang paling viral zaman itu adalah peristiwa gajah handak mahancur Ka'bah. Lalu urang bahari itu kan kadada bisi tanggal. Kita wahini kan ada almanak, baandak di tawing. Urang bahari dada, dada beisi tanggal. Lalu bila handak maingatakan kejadian tahun apa, diingatakan dengan kejadian yang viral saat itu. Nah, karena zaman Nabi itu terjadi penyerangan tentara bergajah ke Ka'bah 50 hari sebelum lahirnya Nabi, maka tahun Nabi lahir disebut tahun gajah ngarannya. Kalau Masehinya itu menurut catatan sejarah 22 April 571 Masehi. 22 April 571 Masehi. Cobalah kita lihati lah, Nabi Muhammad tuh dilahirkan semuaan memiliki rahasia. Ada rahasia di dalamnya. Misal nih lah, nang kaya Nabi dilahirkan bulan April misalnya. Itu kan Masehinya nih. Ternyata bulan April itu bukan bulan sembarangan. Orang-orang yang ahli meneliti dari sifat-sifat atau karakter manusia, diteliti oleh bubuhan nang ahli itu, ternyata bila orang itu lahir di bulan April, sifatnya, karakternya, kepribadiannya dominan, nang paling banyak panyayangan, lemah lembut. Dan itu ada pada diri Nabi Muhammad. Nabi Muhammad orangnya luar biasa panyayangan, lemah lembut. Nabi kada bisa sarik. Nabi kada bisa sarik. Saking Nabi itulah, Pak, kada panyarikannya. Aisyah itu suah manimburu. Aisyah ni manimburu. Aisyah itu siapa? Bini Nabi lah. Ketika Nabi berada di rumah Siti Aisyah, datang kiriman makanan dari bini nang lain. Kan Nabi banyak bisi bini. Nah, Ketika Siti Aisyah dapat kiriman makanan, cemburu Siti Aisyah. Ini Nabi lagi di rumahku, kanapa nang lain artinya mangirimi makanan ke sini? Manimburu pian. Saking cemburunya Aisyah itu, Aisyah mahampas talam makanan di hadapan Nabi. Tong! Dihampas. Sariklah Nabi? Kada. Duduk Nabi. Maapa? Mamilihi. Bedangkak sidin mamilihi. Buati ka talam makanan nang tahambur tadi. Aisyah malihat Nabi mamilihi, umpat jua baduduk mamilihi. Kada purun nihat laki mamilihi. Nang kita garis bawahi, Nabi kada sarik. Coba kita. Sawat bini wani mahampas nang kaya itu. Bah. Lain kisah. Wani-wani mahampasakan. Sako kita jajalkan ka muntung sakakali sako. Artinya kan Nabi Muhammad tuh lemah lembut, panyayangan banar Nabi itu orangnya. Nah, itu tuh pas diteliti, Nabi itu ternyata lahirnya bulan April. Jadi beruntunglah pian-pian nang lahir di bulan April. Beruntunglah. Rombongan maulid siapa yang lahir ada bulan April? Silakan angkat tangan. Yang rombongan maulid. Ada yang bulan April? Ha, tanggal berapa? 18, 14 April tahun 2011. Anak siapa nih? Abah ikam ada sini lah. Dan akhirnya kada tahu kah? Kelas berapa ada sekolah? Kelas 3 wusto di pesantren kah? Di mana? Ya, itu. Aku kada tahu. Oh, di pesantren. Sini nah, maju nah. Lahir bulan April. Insyaallah khair, insyaallah. Barakallah fik. Saikung ja. Kada hakun aku babanyak. Sawat 10, 500 ribu. Jadi untung orang nang lahir bulan April, bulannya barang sama Nabi dulu. Ya lah. Alhamdulillah, ulun pun lahir bulan April. Ulun lahir tanggal 23 April 1992. Nah, jadi alhamdulillah Nabi 22 April, ulun 23 Aprilnya. Alhamdulillah tah. Bulannya barang sama, walaupun kalakuan kada kawa sama balum, ya lah. Nah, itu tuh contoh hebatnya bulan kelahiran Nabi tah. Allah memilihkan bulan kelahiran Nabi itu angkanya dipilihkan oleh Allah angka 12. Ada memang riwayat yang menyebut Nabi itu jar lahir tanggal 8, 8 Rabiul Awal. Tapi jar ulama, pendapat ini ditolak. Pendapat ini tidak dipakai. Yang paling banyak diamalkan dan paling banyak disebar, dimasyhurkan, itu Nabi lahir tanggal 12. Kanapa yo maka angka 12? Jaka angka 3 kah? Jaka angka 4 kah? Kanapa maka angka 12? Kada mungkin Tuhan maulahkan untuk orang yang spesial angkanya tuh kadada artinya, kada mungkin. Pasti ada artinya. Kenapa harus angka 12? Ternyata angka 12 itu memiliki arti 12 poin ajaran penting dari Nabi Muhammad. Jadi Nabi ini dilahirkan membawa 12 macam ajaran. Ajaran nang akan disampaikan Nabi totalnya 12. Mun kada percaya, ayo kita pecah. Pertama, Nabi itu akan menyampaikan iman kepada kaumnya, kepada umatnya. Yang kedua, Nabi akan menyampaikan Islam kepada umatnya. Yang ketiga, Nabi akan menyampaikan ihsan kepada umatnya. Nang tiga ini bila kita pacah, jadinya 12. Iman, rukunnya ada berapa? Rukun iman ada anam. Yalah. Rukun iman ada enam. Rukun Islam ada lima. Enam tambah lima, 11. Rukun ihsan satu. 11 tambah satu sama dengan 12. Amun dipacah itu ilmunya, nang iman, Islam, ihsan, ilmunya dingarani tauhid, fikih, tasawuf. Itu lamunnya dikaji, kada mayo sakali pertemuan. Satiap minggu pengajian sampai mati pian mangaji, kada habis-habis jua tatap. Tapi yang penting kita mangaji fardu ainnya. Itu nang paling penting banar tah. Mangaji ilmu fardu ainnya. Mal iman. Ini kan ajaran Nabi Muhammad. Mal iman, apa itu iman? Mungkin pian biasa mendengar ada yang namanya hadis Jibril. Hadis Jibril itu hadis yang langsung interaksinya dengan Jibril. Suatu saat Jibril datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan manyamar jadi manusia. Malaikat tu kan bisa manyamar jadi manusia. Datang Jibril nih, bungas rupa, rambut hirang, pokoknya tampil sebagus mungkin di hadapan Nabi Muhammad. Tidak ada orang yang mengenal siapa itu beliau. Lalu kemudian ketika inya datang, langsung manyampukakan lintuhut inya dengan lintuhut Nabi. Fa asnada rukbataihi ila rukbataih. Inya manyampukakan lintuhutnya kepada lintuhut Nabi. Datang-datang langsung ka mukaan Nabi, manyampukakan lintuhut pada lintuhut. Sahabat itu geram melihat. Ngini, jar sahabat, kada tahu dibasa. Datang-datang langsung lintuhut basampuk lawan Nabi. Siapa ngini, manusia ngini? Jaka bahasa kita tu lah. Dilihat, kadada tanda-tanda urang di perjalanan jauh, kadada. Mun urang di perjalanan jauh tu kan pasti ada tanda-tanda. Muha kusam, kalihatan uyuh, tapi ini kada. Berarti urang ni urang parak. Tapi pulang disambat urang parak, tia kadada di kampung. Urang mana nang ini? Sahabat pun bingung. Tiba-tiba datang manyampukakan lintuhutnya dengan lintuhut Nabi. Langsung betakun, "Mal iman?" Apa itu iman? Ya Muhammad, mal iman? Apa itu iman? Nabi ketika ditakuni, Nabi menjawab. Ujar Nabi, "An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wal qadari khairihi wa syarrihi." Itu dijawab oleh Nabi. Nang ngarannya iman itu, jar Nabi, satu, yakin adanya Tuhan nang bangaran Allah. Tu mun dipacah panjang pulang kisahnya. Ya, nang urang rajin balajar sifat 20. Percaya kemudian lawan malaikat-malaikat Allah. Allah tu banyak beisi malaikat. Tapi nang wajib kita hafal ngarannya cuma 10. Bujur kah? 10 ja lah. Wajib kita mahapal ngaran malaikat 10 lawan tugas-tugasnya. Kada bulih tapahurup. Dan kada bulih ngarannya tu mangaradau. Nya ada kada dapat lagi Tukacil tabuat. Tukacil. Sakalinya ditakuni, napa tugas Tukacil? Mendata penduduk jar. Berarti RT. Tukacil jadi RT ngarannya. Kakanakan, siapa nang hafal malaikat 10 dan tugas-tugasnya? Silahkan berdiri. Ayo. Ayo. Ayo, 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 ayo. Kakanak haja gin, nang tuha jangan. Soalnya nang tuha ni antara dua, mun kada hapal banar, kada hapal lalalu. Mun kada hapal lalalu tu nang bari supan. Ayo, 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 nah halus-halus, berdiri, berdiri. Ayo, siapa, siapa? Ayo, hayya, gum. Ayo, Deng, diri ya. Ayo, diri. Ayo. Jangan betunjulan. Ayo, siapa wani berdiri? Rombongan maulid, kanakan yang lain siapa? Silahkan. Silahkan berdiri. Ayo, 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 ayo. Kena dibantu oleh kawannya bila kada dapat. Bagi dua duitnya. Ayo. Atau bedua berdiri, behaup belima-belima. Malaikatnya. Ayo, Deng, berdiri yuk. Bismillah, yuk. Satu, dua, tiga, yuk. Jangan takutan. Ada? Ayo. Neh, kada wani teh. Atau ada dari kakanakan bibinian yang mau berdiri, silahkan. Binian tapi kanakan. Nang tuha-tuha ini napa pang? Ada? Nah, napa kada wani? Malaikat 10. Pertama malaikat, nah, kawaha. Ayo, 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 berdiri. Ya, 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 ya. Ayo, ayo. Ayo, lakasi. Kena dibantu, yang penting berani berdiri. Ayo, bismillah. Asik. Ayo, lakasi nah. Ayo. Ayo berdiri ya. Ya. Mana? Ikam kah? Ya, berdiri. Perwakilan. Diri ya. Malaikat. Malaikat. Unjuki mikrofon. Mikrofon juga. Mikrofon. Ya. Malaikat nomor 1, jangan terlalu parak, kena guru. Nomor 1 siapa? Jibril. Paraki lagi. Jibril. Jibril, tugasnya maapa? Tahu. Kada tahu. Bah iya am. Jibril kada tahu leh. Maatar, maatar, membawa, napa? Wahyu. Membawa wahyu ke mana? Membawa wahyu ke mana? Ke Nabi. Nyaringi, coba ulangi. Jibril tugasnya Jibril tugasnya membawa wahyu ke Nabi. Bujur dah, soteng dah. Lagi, nomor 2. Mikail. Mikail, napa tugasnya? Nah, tugas Mikail tuh kayak ini nah. Nah. Mikail tuh kayak ininya. Nah. Napa tak? Bagi duit. Membagi-bagi Minum. Bagi-bagi minum, ya Allah. Dah, bantu, bantu, bantu. Membagi-bagi Rizki. Rizki. Dah, dua, tiga. Malaikat siapa? Tiga. Munkar. Munkar. Ayo ha. Munkar kawannya siapa? Nakir. Nakir. Tugasnya apa? Menyatat. Menyatat. Lain. Bila ada orang mati, rajinnya apa? Nakoni. Manakoni di dalam Kubur. Kubur. Berapa dah? Empat dah lah. Jibril, Mikail, Munkar, Nakir. Empat dah. Soteng enggak? Lima barang. Ayub. Ayub. Allah. Ya Allah. Ayub tuh nabi, beruntung ai. Dede malaikat ngarannya Ayub. Apa yang ingat kira-kira? Soteng enggak? Rokib. Rakib. Nah, tugasnya apa? Rakib, tugasnya apa? Mencatat amal baik. Mencatat amal baik. Lima gini, siapa berdiri kawa? Saikong. Guru. Yang mana? Yang lamak aja berdiri aja, yang lamak aja. Bujuran lah. Ya, bantu, bantu, bantu. Ya. Berdiri. Ayo. Semangat dong. Ayo, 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 ayo. Siapa, anu, ikam kah? Ngini berdiri. Se, maju se. Nang baju hirang. Ikam. Ikam. Maju sini. Kada apa-apa. Inya aja wani te. Padahal salah atau. Ayo, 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 maju, maju. Se, baju hirang, baju hirang. Gini. Ayo gini, lakasi. Ayo, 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 ayo. Lakasi maju, maju. Capat tuntung nah. Lambat anu nah. Lakasi, lakasi. Lakasi. Nah. Ayo maju, lima aja lagi sisanya. Deng, maju, deng. Dibantu, dibantu. Ayo, asik. Ayo, ayo, maju ya. Bedarau bisanya, ha? Ayo, maju dah. Se, nih, se anu nah, maju ikam ya. Se, deng, maju. Ya, bismillah. Ayo pintar. Soleh, soleh, maju sih. Ya maju yuk. Ya, bismillah. Ya, bismillah, ayo maju. Lakasi. Jangan supan, maju. Bismillah. Ya. Satu. Tadi yang sudah Jibril, Mikail, Munkar, Nakir, Rakib. Sisanya napa? Israfil. Israfil. Tugasnya apa? Meniup sangkakala. Sangkakala, bujur. Napa lagi? Napa? Yang tukang cabuti urang mati? Malik. Ha? Malik. Malik. Izrail. Izrail, bujur. Ai, apa lagi? Nih, kawannya Rakib tadi belum? Malik. Kawannya Rakib. Atid. Atid, tugasnya apa? Mencatat amal buruk. Amal buruk dicatatnya. Sisanya lagi dua. Ridwan lawan Malik. Ridwan, mapainya? Penjaga surga. Jaga surga. Sotingnya? Penjaga neraka. Siapa? Malik. Malik. Coba pang ulangi ke-10-nya, ngarannya aja. Israfil. Jibril hulu. Jibril. Jibril, Malik, Jibril. Jibril, Mikail. Mikail. Israfil. Israfil. Izrail. Izrail. Munkar. Munkar. Nakir. Nakir. Rakib. Rakib. Atid. Atid. Ridwan. Malik hulu. Malik. Terserah, terserah mu. Ridwan. Ridwan. Malik. Malik. Dah, makasih ya. Dah. Nah. Nah. Ya kayak itu, maju. Kada apa-apa salah, ulun katuju asal wani maju. Nah, itu. Jadi jar Nabi, namanya beiman tu beiman wan Allah, lawan malaikat. Imbah itu nang ketiga dengan kitab-kitab. Jumlah kitab yang diturunkan Allah kan banyak, cuma nang wajib kita hafal cuma empat. Empat ni badarau aja gen. Satu kitab, kitab Taurat diberikan kepada Nabi Musa. Dua kitab Zabur diberikan kepada Nabi Daud. Tiga kitab Injil diberikan kepada Nabi Isa. Empat kitab Al-Quran diberikan kepada Nabi. Nah, tu wajib kita imani. Nang keempat, percaya dengan para rasul yang diutus Allah. Jumlahnya rasul itu lawan nabi-nabinya 124.000. Yang dipilih jadi rasul 313. Yang wajib dihafal 25. Adakah nang hafal 25? Ayo, binian adakah nang hafal 25? Kulir ha guru ai ja. Amunnya orang baca Aqidatul Awam, tabaca tu barataan. Hum Adamun Idrisu Nuhun Hudu ma Saleh wa Ibrahimu kullun muttaba'. Lutun wa Ismailu Ishaqu kada Yaqubu Yusufu wa Ayyubu tada. Syu'aibu Harunu wa Musa wal Yasa'. Zulkifli Dawudu Sulaimanu taba'. Ilyasu Yunus Zakaria Yahya Isa wa Taha khatimun da' ghayya. Habis 25. Nah, itu wajib kita percaya. Kemudian wajib percaya kepada hari kiamat. Pasti kiamat tu terjadi. Pabila? Hari Jumat. Tahun apa? Kada tahu. Makanya Nabi waktu ditakuni Jibril, "Matas sa'ah?" Pabila kiamat? Ujar Nabi menjawab, "Mal mas'ulu anha bi'a'lama minas sa'il." Nang ikam takuni sama pada kada tahu kaya ikam nang betakun jua. Artinya ikam kada tahu, aku kada tahu, jar Nabi. Itu waktu ditakuni kiamat, tapi kiamat pasti terjadi. Lalu wajib beriman dengan takdir baik dan takdir buruk yang sudah ditentukan oleh Allah. Kita lahir ke dunia ini menjalani takdir kita masing-masing. Ada nang ditakdirkan jadi orang sugih, ada nang ditakdirkan jadi orang miskin, ada nang ditakdirkan jadi orang alim, ada nang ditakdirkan Cek, cek. Ada. Cek. Nyaring ini. Ada nang ditakdirkan jadi orang alim, ada nang ditakdirkan kada alim, macam-macam. Cuman sabarataan itu adalah takdir Allah. Wajib kita percayai. Itu iman. Maka bila kita belajar ilmu iman ini, dibahasakan belajar tauhid. Ini nang dibawa Nabi Muhammad. Lalu kita belajar ilmu Islam. Ilmu Islam itu dipecah jadi lima. Ada dua kalimat syahadat, rukun Islam. Ada salat lima waktu. Nang ketiga napa? Zakat. Nang keempat puasa. Nang kelima haji. Itu rukun Islam. Jumlahnya ada lima. Kalau dibahasakan, itu ngarannya ilmu fikih. Wajib kita belajar. Amun kita kada belajar ilmu fikih, maka ibadah kita tidak mungkin sah. Karena kita kada tahu tata cara beribadah dengan benar. Babasuh bakamih, bujur kada? Baudu, bujur kada? Mandi wajib, bujur kada? Busiah, mandi wajib beberang. Iya ngaran bini, ngaran mintuha bini, ngaran mintuha laki nang dibuat. Nawaitus sa'adah wassalamah Usman lillahi ta'ala. Sa'adah ngarannya bini, Salamah ngaran mintuha, Usman ngaran mintuha lalakian. Jadi tabuat saparanakan. Nawaitus sa'adah wassalamah Usman lillahi ta'ala. Kaya itulah orang mandi wajib. Ha. Ada jua nang mauk kada bisa membaca niatnya. Kada bisa membaca niatnya. Jadi dimapa? Bukunya diculup. Kan batulisan niatnya tu di buku. Jadi bukunya diculup. Bila niatnya basah jar, basah jua mandinya hudah. Nah, itu ungul ngarannya. Makanya belajar mandi wajib tu. Bila penyebab mandi wajib itu lebih daripada satu, mandinya berapa kali? Itu kan harus tahu kita. Nya ada orang mandi mandua kali. Contoh nang kaya binian imbah baranak. Imbah kaluar bayi, mandi wajib. Tapi kan urang ni kaluar darah nifas. Berarti itu ngarannya kada usah mandi mandua kali. Penyebab mandi wajibnya ada wiladah, ada nifas. Mandi wajibnya cukup sakali. Pabila mandi wajibnya? Kaina bila habis nifas. Kaya lalakian neh. Penyebab mandi wajibnya tuh bisa dua. Pertama, bertemunya dua kelamin. Si Utuh Longor masuk ke dalam sarangnya, hinggan tangkalnya tuh nah. Bebuat inya sakali, sabuting dah penyebab mandi wajib. Itu kaluar kada kaluar tatap mandi karena sudah tagawi penyebab mandi wajib. Lalu pulang kaluar banyu mani, berarti dua penyebabnya. Mandinya berapa kali? Sakali ja. Loko pang artinya. Culuk holo, mandi wajib holo lah. Mbah itu bila kaluar banyunya pulang, mandi wajib. Tuntung mandi wajib sakali, mandi wajib pulang lah dua kali. Kada, sakali ja mandinya. Nang kaya hari raya tadi tah. Hari raya tadi kan hari raya haji hari Jumat lah. Hari Jumat. Itu nang mana-mana orang baniatnya labih pada satu, kawa bisa dapat tiga. Malam hari raya inya bagawian dua laki bini. Berarti mandi wajib kada? Mandi wajib. Tapi subuh tuh hari raya. Digabung niatnya lawan mandi hari raya. Hari itu hari Jumat. Salalu manyalalu mandi Jumat. Jadi niatnya sahajaku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, sekaligus mandi hari raya dan mandi hari Jumat karena Allah Ta'ala. Dapat pahala sakali mandi dapat tiga. Han. Pian napa niatnya hari raya tadi? Hari raya warai lah. Nah, itu ilmu fikih itu belajar. Bibinian harus tahu kaya apa masa iddah. Itu fikih nang maatur. Jangan kena sabulan imbah laki mati langsung kawin. Hanyar sabulan, jurang iddahmu galuh ai belum habis, udah janya habis. Pabila jurang kau habis iddah? Mulai lakiku garing, aku baidah sudah jar. Kan bungul ngarannya. Nah, itu belajar, belajar itu. Lalakian nih, jangan sampai mempermainkan kata-kata talak. Saking handak bagayaannya lawan kata-kata talak, diulahnya mamainan lawan bini. Yang jar, pian ulun talak, talak dua satangah. Saking handak bagayaannya wan bini. Dikira inya kada jatuh lah. Jatuh, karena talak tuh kada boleh dimainkan. Maka menyambat dua satangah, apa hukumnya? Talak tuh kan talak satu, talak dua, talak tiga. Maka ini talak dua satangah. Berarti adalah separuh lagi halal lah. Kada, dalam ilmu fikih, bila tasambat angka ini lalu balabih kepada angka berikutnya lebih mendekati, jatuhnya angka yang setelahnya itu. Bila manyambat talak dua satangah, berarti jatuh talak tiga. Hen, dah kawa lagi babulikan, lagi ha muha mamainakan talak. Nah, itu ilmu fikih, makanya belajar, belajar. Sumbahyang, belajar caranya nang bujur. Jangan sumbahyang tuturutan wara. Belajar nang bujur kaya apa caranya. Nang ujar Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku. Belajar ai. Amun tabalujur seorang dapat penyakit was-was, kaya apa maampihinya? Belajar. Ada kada orang was-was sumbahyang tu? Maangkat takbir 10 kali kada tuntung. Usalli. Allah. Usalli. Allah. Astagfirullah. Allah. Astagfirullah. Usalli. Allah. Ma kada taangkat-angkat takbir. Kaya apa cara maampihinya? Belajar. Cara maampihi was-was paling cepat, Dikarasi. Karasi aja. Allah, ujar dalam hati, kada sah, kada sah. Sah dah to. Kaya itu ja. Nya orang was-was tu bila kada dikarasi, kada mau ampih. Mandi wajib, tiga drum habis ya kada naik. Parasaan inya belum bersih. Bakamih saparapat jam babasuh ya kada naik. Itu orang diwaswasi syaitan, ngarannya walhan. Ada syaitan namanya walhan, itu nang mawaswasi orang dalam baibadat, baik itu di wudu, babasuh, bakamih, bahera, maupun dalam sembahyang diwaswasinya. Nah, lalu kemudian satunya lagi, malaikat tu batakun, "Mal ihsan?" Apa itu ihsan? Maka Nabi menjawab, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, wa illam takun tarah, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seakan-akan melihat Allah. Tapi kalau engkau tidak merasa seakan-akan melihat Allah, yakinlah bahwa engkau dilihat oleh Allah. Artinya, ihsan itu ilmu nang malajari adab. Adab itu di dalam bahasanya tasawuf. Karena ujar ulama, "Innat tasawufa kullahu lahuwal adab." Tasawuf yang sebenarnya itu membahas adab. Adab kepada Allah kaya apa, adab kepada Rasul, adab kepada orang tua, adab kepada guru, adab kepada sesama, adab kepada jiran, adab kepada masyarakat. Ada adab-adabnya. Bila kita manggawi adab, berarti kita betasawuf ngarannya. Ajaran ini dibawa oleh Nabi Muhammad. Makanya lahirnya Nabi itu tanggal 12. Nabi lahir tanggal 12, isyarat ajaran yang dibawa Nabi jumlahnya 12 poin penting yang dihimpunkan di dalam tiga, iman, Islam, ihsan, tauhid, fikih, tasawuf. Itu ajaran Nabi Muhammad. Karena dari ajaran sini berkembanglah ilmu macam-macam. Terus berkembang, ada ilmu penunjangnya ini, penunjangnya ini, berkembanglah. Maka tugas kita sebagai umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu, tidak hanya kita sekedar bergembira dengan lahirnya Nabi. Bergembira dengan lahirnya Nabi wajib supaya kita jangan sama lawan iblis. Sebab iblis itu orang yang paling sedih saat lahirnya Nabi Muhammad. Maka kita sebagai umat Nabi wajib bergembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Tapi tidak hanya itu. Tidak hanya kita menampakkan kegembiraan atas lahirnya Nabi Muhammad, tapi kita jua wajib berterima kasih kepada jasa-jasa Nabi Muhammad. Di samping itu, kita memiliki kewajiban mengambil warisan-warisan Nabi Muhammad. Apa warisan Nabi Muhammad? Nang paling nyata diwariskan Nabi, ilmu. Maka pesan ulun lawan pian sabarataan, melalui perayaan Maulid ini, amun pian handak maambil warisan Nabi Muhammad dan pian ingin dapat perhatian khusus dari Nabi Muhammad, ambillah warisan tersebut. Tuntutlah ilmu. Di mana pian berada, tuntutlah ilmu. Di mana ada pondok pesantren, sekolahkan anak pian ke sana. Di mana ada majelis taklim, pian-pian nang tuha nang maisiinya. Karena orang-orang nang hadir di majelis ilmu berarti mereka ingin mengambil warisan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu sekalian, inilah Nabi kita Muhammad yang terlahir tadi tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah, 22 April 571 Masehi, yang mana kelahiran beliau ini membawa keberkahan untuk alam semesta. Jagat raya menjadi gembira, bumi ini menjadi lebih berharga karena adanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu aja gin nang disampaiakan, minta ridho, minta halal. Kalau ada kekurangan dan kekhilafan, mudah-mudahan Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup beberkat, anak cucu solehin solehat, kita semuanya selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.